امروز میخوام یه بازی گلیا پوش کنیم، تو باید انتخاب کنی. بریم متی؟ بریم. بین 4 تا گزینه یه دونه انتخاب کن. گزینه 1 2 3 و 4. تمرکز کن ببینم میتونی یا نه. به نظرم اگه دقتتو ببری بالا میتونی. یکیشو انتخاب کن. خب گزینه 1 رو انتخاب کردی، پوچه اشتباه که. کردی. پوچ. خب گل بریم اینجا راند بود. بعدی. گلم اینجا گل اینجا بود. بریم راند بعدی. بریم. ببین. گزینه 2 رو انتخاب کردی؟ فکر نکنم. پوچه که گل اینجا بود. بریم راند بعدی. نکن. از این کارا میکنی. گزینه 3 رو انتخاب کردی؟ بابا مرد حساب گل گرفتی که. دمت گرم. ماشاءالله. باریکلا. ولی بریم دست بعدی بریم چیکار می‌کنی. بریم مالی. گزینه 4 رو انتخاب کردی؟ فکر نکنم. پوچه که بابا. گل اینجا بود. اب نداره. بریم راند بعدی. بریم.
اشتباه چیکار کردی؟ گل اینجا بود. گل اونجا بود. اینم که هیچی نیست بود. اب نداره. حالا هر چی که هست بر هر چقدر که بردی تو برام کامنت کن ببینم چند تا دست بردی. فکر نکنم. پوچ در اومد. اینم که پوچه گل اینجا بود. اشکالی نداره. حالا انشالله که درست حد زده باشی. تو کامنت ها بهمون بگو که چند تا مرحله رو درست حد زدی، ببینیم چند تا مرحله رو رفتی جلو. بابا این که پوچه که اینم پوچه. گل اینجا بود. اب نداره. حالا توی کامنت ها برام بگو که چند تا مرحله رو بردی. ایشالله دستای بعد و ویدیوهای بعدی. بابا درست گفتی که بابا تو دیگه کی هستی؟ تو دیگه کی هستی؟ اینم که پوچو ماشاءالله. توی کامنت ها برام حتما بنویس که چند تا دست بردی و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look